Bueno, vamos a avanzar. Vamos a platicar muy rápidamente de lo que son los dos parques de agua, lo que es Typhoon Lagoon y lo que es Blizzard Beach. Typhoon Lagoon, en lo particular, tuve la oportunidad de ir, no me convence. La verdad es que se me hizo más atractivo el parque de agua de Hollywood, de Universal, perdón. Este es un parque muy familiar de agua, muy familiar. Está bonito. Si van con niños, este es el parque al que tienen que ir. Las subidas y bajadas son muy sencillitas, son chiquitas. El de Universal, las bajadas son brutales, son muy grandes, son, pues, diría yo, hasta peligrosas, diría yo. Yo me subí y no me volvería a subir. Pero las subidas y bajadas son mucho más chiquitas. Es un parque acuático como tal. Los que han ido a algún parque acuático es lo mismo. Lo único que tiene es esta alberca de olas, que está padre, está bonita. El agua está templada. Pues no está muy decorado el lugar. Realmente, si vas a Orlando y tienes pocos días, no lo recomiendo. O sea, francamente, es solamente para en caso de que un cliente que va muchos días, entonces, bueno, pues sí le puedo recomendar este parque de agua. Si no, la verdad, no lo recomiendo del todo. Es mi opinión, cada quien tiene sus propias opiniones, pero en lo personal es un parque de agua sencillo, como te puedes encontrar en muchas partes del mundo. Está un poquito mejor, pero ese no tuve oportunidad de conocerlo. Bueno, vamos a echar una mineta a Typhoon Lagoon. We're very excited to celebrate our reopening of Typhoon Lagoon. We're just so excited to be here. We actually haven't been here in like 10 years, so we're really excited to see what's new and what's different. At Typhoon Lagoon, we have something for everybody. We have an amazing area for the young kids in Catch a Kitty. We do have a couple really great thrill rides. Crush and Gusher, which has 3 unique slides. Umunga Cowabunga, which will really get your blood going. The amazing wave pool. Anytime you come out, we're keeping the water between 78 and 82 degrees, so you can have a great experience. It's a great family environment. There's something for everybody here, whether it be the rides, the food. We're excited about our new Dole Whip treats. We're debuting 4 new flavors. Así les voy a poner porque insisto, este es de los que dura un minuto y la verdad es que no les recomiendo mucho que lo recomienden, francamente. Vamos a ver lo que es. Este es un poquito mejor que es Blizzard Beach. No me tocó abierto a mí, pero la verdad es que sí está un poquito más padre porque por lo menos está como hecho como si fuera de la nieve. Entonces eso le da un sentido distinto. Eso sí, no te lo encuentras en todos lados. Las bajadas pues están igual medio ruditas, es como para quien le gusta la emoción fuerte, ¿verdad? El brinco alto, la emoción fuerte, pues aquí es la opción. Te suben aquí como si estuvieras, cuando vas a esquiar, ya sabes que te suben estos carritos igual. Realmente está más coquetón. Vamos a ver un videito al respecto. Bueno, lo voy a quitar ya también para no verlo completo, porque este dura un poquito más todavía. Pero no sé ustedes, pero en lo personal a mí me parece más bonito este parque acuático que el de Typhoon